Akhé macam, nah, agama ceramah berarti. Nah, buat agama nyan ceramah, pidato. Jadi agama nasihat, bukan nasihat lillah, iman keu Allah nyan kan nasihat. Ci nyang bunoe iman keu Allah, memang ingin na nasihat. Ureueng nyang ka sép iman, ka sehat. Ya, mak. Nyoe meutuha na istri, pane na nasihat jih. Ya, mak. Nyang keu nasihat paling berharga peue? Iman. Berarti ka meuho jih ka macam. Ya. Iman keu Allah. Nyang nasihat. Lheueh nyan, iman keu Kitabullah, iman keu Rasul. Meunyoe iman keu Allah, dari sejumlah uraian hadis tabeuet phon uraian. Ad-dinun nasihah. Ma huwal Islam, ma huwal iman, ma huwal ihsan. Peue Islam. Nah, bah. Peubuet amalan lahé. Na keureuja lahé, berarti na Islam. Iman ya keyakinan keu Tuhan. Meunyoe memang ka na tanyan, ka keunan na tanyan. Ihsan kan an ta'budallaha ka'annaka tarahu, fa illam takun tarahu, fa innahu yaraka. Begitu menjiwai naluri geutanyoe dalam nilai ta'abud ubudiyah kepada Allah, sehingga geutanyoe hanya semata-mata taibadah hanya untuk Allah. Benar-benar kedekatan geutanyoe yang secara utuh kepada Allah. Tapi meunyoe hana, berarti galom. Berarti galom göt geutanyoe keu. Galom nyang ubé buet. Ya. Teuma iman keu Rasulullah, peue ta iman. Ya, beutataat, beutapatéh Rasulullah ngon até. Ya, dan beutapeubuet deungon jawareh. Ya. Dari sejumlah perintah Rasul. Cuman na nyang peugah, kadang-kadang muphom teumeunoe, sang-sang adak meunan Rasulullah. Mandum ureueng iman. Meunyoe tapike meunan, meuiman teuh mandum ureueng masa Rasul. Ya. Mana tinggai Abu Lahab ngon Abu Jahal. Tapi justru ipai cukup brat kheun irém Rasul. Ya, makanya hana suah tapike deungon tanyoe meunyoe ureueng jih peugah, paih, meunyoe ureueng nyoe peugah, paih. Memang hana geubuka lé Allah até nyan. Meunyoe keutika hana geubuka lé Allah hidayah lam até nyan, adak barang gasoe troh teutap hana teuhah. Tapi keutika ka neubuka lé Allah, bisa saja deungon barang gasoe. Ya, cuma nyang bèk tadi tamat takabu nyan meungeulung bèrèh nyan ko. Nyan ilong ék pike. Nyan ék pike nyang ka, nyang gah ko keu bang rumpok keutebusan ék pike. Hana, nyan nyang keu teukabu. Nyan ék pike si keumbong teuh tinggai. Kemudian, nasihat geutanyoe tentang Rasul, ya, meunyoe menyangkut dengan kitab, ya, tahormati, tahargai, taimani, taamal peue nyang na lam kitab, lam Al-Quran. Nyan meunyoe ka tapeugah nyan lagèe tapeugah uroe nyan lom. Kiban cara peurayek Al-Quran dan hormat, termasuk wudu, bèk peulikot, bèk peuleceh, bèk peuhina. Nyan bèk bak potensi-potensi yang memungkinkan terjadi, apa kan, nyan kerendahan. Lheueh nyan menyangkut dengan Al-Quran, tayakin, taimani beutôi nyang keu rekayasa. Nyan taamalkan peue nyang memang tersurat dalam yang menjadi amalan tanyoe, petunjuk. Ya, menyangkut dengan Rasul, tasdek keyakinan hati untuk menerima peue nyang neuba lé Rasul dan tapatéh peue nyang neupeugah lé Rasul. Ya. Menyangkut dengan a'immatul muslimin, ya, peue nasihat pada imam-imam kaum muslimin. Ya, tataati, taikuti perintah awaknyan, berarti taselesaikan, tatunai ubena janji peue nyang ka diperintahkan. Maka hareuem lawan keputusan raja sejauh tidak bertentangan dengan keputusan agama. Maka penentuan hana istilah taat makhluk bak maksiat Tuhan. Bila nyang peugah nyan kon mungkar, nyang peugah nyan kon ceulaan, nyang peugah kon keujahatan, maka geutanyoe adalah kewajiban. Bèk neutanyong pat ayat ngon hadis, nyang keu nyan hadis, nyang keu nyan ayat peue ta? "Atiullah wa atiur rasul wa ulil amri minkum." Geutanyoe peurintah agama untuk taat pimpinan, terutama para ulama. Karena ulil amri minkum nyang disebut adalah ulama. Meunyoe meusaho ulama ngon raja, ka leubeh kuat lom. Ya, ka. Lheueh nyan tanda geutanyoe ka na nasihat teuntang a'immah, beuseuring doa geutanyoe keu ureueng nyan nyang göt. Bèk doa beumilanya. Watèe milanya jih meunan geutanyoe. Nyang doa ju keu soe? Keu bupati, keu gubernur, keu presiden. Moe lagèe nyan, ya Allah, beumilanya, beumaté, beuabé, beugeuda, sama kami. Ban brok akai jih, hoi woe. Bukan maka sulit, keudua geutanyoe. Maka geutanyoe meudoa cit keu raja nyan deungon doa-doa nyang maslahat. Nyang göt. Ketika göt doa keu raja, watèe raja nyan geubri perubahan lé Allah, bisa manfaat keu geutanyoe. Berarti umum pemahaman doa nyang tatuju, nyang tabaca lé geutanyoe, cit geularang lé agama keu binasa gob, termasuk meudoa keu brok dan keu hanco gob. Karena kehancuran nyang tameudoa nyan, igisa imbah jih that geutanyoe. Maka han gadôh kaidah peugah pun, kiban tapula meunan tahasé. Meunyoe tapula brok, hasé brok. Meunyoe tapula göt, hasé göt. Pajoh haleue, teubiet haleue. Pajoh hareuem, teutab teubiet hareuem. Dosa. Jadi, meudoa cit keu pimpinan-pimpinan supaya geubri pemahaman, geubri hidayah lé Allah, semoga ureueng nyan kuat lam agama, geutem bantu agama. Nah, kemudian neutuléh cit lam saboh hadis, neupeugah lé Rasulullah, bila lé Allah, "Idza aradallahu bi 'abdi khaira," bila Allah neukeuheundaki kepada seorang hamba Allah saboh kebaikan, "saqa ilaihi man yazkuruhu idza ghafala." Allah, ya kan? Bila neukeuheundaki lé Allah kebaikan dari seorang hamba, niscaya Allah giring kepada hamba tersebut seorang manusia yang memberi ingat akan dianya apabila dia kelupaan. Jadi geutanyoe beutatunyom, beutasadari bila lé Allah mantong neuingini geutanyoe menjadi göt, nyan ateueh keualpaan, ateueh keukurangan, ateueh keucelahan geukirém ureueng tegur, ureueng peuingat. Nyan tanda geutanyoe mantong geugaséh. Maka kaedah hadis nyoe keuh nyang sering geukheun lé gurèe, geukheun lé guru, geukheun lé ulama. Geukheun lé ureueng chik, "Hai neuk, lôn deuet that-that kon kana beungèh, kon kana beunci, justru kana sayang." Berarti nyan paham po. Tanda geutanyoe gaséh, tanda geutanyoe sabe-sabe geutham, sabe-sabe geutanyoe. Geutanyoe ka glah teuh. Ya kan? Sabe-sabe lôn bukon guru. Sabe-sabe lôn. Bèk bôk ateueh lôn lé, bèk bôk keu lôn lé, bèk bôk tanyong lé lôn. Uta teuma lôn ni. Ka minder hana peue, kana sering ditanyong. Padahai minder teupeue, sering geutanyong, sering geuseubut, kan lagèe ureueng meucinta. Meunyoe ureueng meucinta, meunyoe ureueng geumaséh, meunyoe ureueng teungoh mabök, peugah keu sabe nyang bak babah. Ya, meunyoe hana ilèe piôh, na piôh-piôh. Na nyang model ureueng meucinta lagèe ureueng ilham. Hai ureueng ilham meunoe, lôn telepon inong peugah. Nyan, dek, HP bèk peulon-peulon. Ilôn barang keureuja, hana peue ka peugah nyang dalam ujong. HP kuasa nyang kaikat, kajak, hana nyang penting HP bèk peulon. Oh, ilham nyan. Hana peue abang na paket, na paket lé. Penting meunan HP, peue peugah abah inoe, peue peugah, nyoe deungoe deh. Nyoe bereh ureueng. Na lagèe nyan ureueng. Ya, nyang keu jeuet kan, teungeut inong nyang hana peue-peue, nyoe inong punya kadang, kadang na nyang lagèe nyan teuma lawai. Kadang ngon soe ka meuturi kadang meutunangan. Teuk tingkat nyan cemburu jih. Ya, bang. Bupèh peugah bang nyoe ka teungeut. Baru je peuleueh HP kadang. Na nyang lagèe nyan model. Maka, neupeugah lam hadis, bila lé Allah ka neuiradah keubaikan bak ureueng nyan, maka ateueh setiap keualpaan ureueng nyan, idza ghafala, may yazkurahu, teutap saka ilaihi. Geukirém ureueng tu beuingat, ureueng peuingat. Memang meunyoe takira rat nan, Kadang-kadang payah tameungon, tasyukur, terima kasih keu ureueng nyang tem preh-preh geutanyoe silap. Kenapa sejarah soe Imam Nawawi nyan usul lé geupeugah. Deuh hék yue pat geuh nyan ka abéh peugah, geupeugöt khauri geuintat geujok seudeukah lé. Kheun terima kasih, peue ka neubantu lôn. Berarti ka neujok pahala droen keu lôn, berarti ilôn nyang geuyue geubalah. Nyang na pat saboh idang khauri, nyan pat seudeukah péng, hai lôn balah, padub yum ibadah droe nyang ka neusumbang keu lôn. Mungkin ka itamong lam rekening. Buet lagèe nyan. Jadi upat gob kheun keu gob memang nyan transfer amal secara online. Iplueng ju keudroe gitu, karena ada kita je ka soh rekening lôn. Pane soh eh? Ka iplueng. Soh buka. Ha, memang jebol, hana payah pakai kode. Meunyoe rak nang kode teulheueh. Teuboh. Ha, teuboh. Hana payah ya meunoe ni. Teuboh keudroe. Ka saboh. Nyan bila geutanyoe peubuet, bila Allah geukini tanyoe menjadi göt, geupeuingat tanyoe Allah, tak kirém ureueng peuingat. Wa idza aradallah, wa idza arada bihi syarra, bila Allah neukendaki deungon sidroe hamba saboh keujahatan, saqa ilaih jalisa su'a, ha, geukirém keupada hamba tersebut akan saboh keududukan sidroe ureueng duek, ya, nyang brok, nyang hahu an akhdhi bil mau'izah, nyang ukuran akan tercegah dan dicegah gobnyan untuk jak cok jak mita nasihat bak teumpat-teumpat nasihat agama. Nyan tanda brok. Jadi, meunyoe tanda brok, bila geutanyoe ka neukendaki Allah menjadi brok, beutingat teuh. Nyang geukirém saboh keuadaan, saboh keududukan sidroe ureueng nyang ngon ureueng nyan meuikat meumumat geutanyoe teungoh teumeungiak beue. Cit meurém. Lah teungoh dah, ha, kuba bak Abu Rayeuk teuh, nyan pih tanggong nyan tu beue. Peue haba boh nyoe kuba bak Abu Nareuk lom ikeu. Nyoe kuba bak Teungku Rayeuk lom. Pakriban ikeu. Ha, malam nyoe hana tajak sigoe, hana mupu ikeu. Ya, bah. Berarti nyan ho masalah. Bila ka lé Allah neukendaki syarra keu ureueng nyan, saqa ilaih jalisa su'. Akan geukirém keu ureueng nyan lah saboh cara sehingga ureueng nyan teuduek bak teumpat buet, bak teumpat duek, bak saboh keuadaan.